Borbong Arlongwati Sabor Rongpi Ameka Jeme be Asopo Karlitang Sarklim be Aphan Towar Kememiajok Apuabang Chebuponvok si Ahem Kachepon na Lakha Krepli Korkanti constituency Kaparlopon Borbong Arlongwati Sabor Rongpi Arong Ameka Jeme be Asopo Karlitang Sarklim be Kachaliang Deng Kethom Lapen Baptist English Mission School alongsi Choridun Bom Atarnar Kep Anvetla Kopai kilang no penajok keso cholong loga joksi amir tu damnang koklo isining duk meme lapen jijinso meme laki karbiang ngalongta non puanta parivartan atomon kejak lahenloma BJP pen karbiang autonomous council CM Dr. Tulirar Mohang pen kaike amata karbiang ke chinthur piklopu kaningje karbiang araratun jetheklong lo non hejong borbong arlong voting Sabor Rongpi Ameka Karlitang Sarklim bea asonsi pinanganatum apran damnanglo labang sopran ki damnang kok alam ki school kawe hospital kawe lapen mesena tower kawe joksi amir tu damnang rentilo labang solong ki chokche komalo Karbiang autonomous council CM Dr. Tuliram Rohang Hawar ki hat MNA Dorsing Rohang mate local MSc Raju Tisosi ki chokche Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Mohang pen Karlitang Sarklim be api apu Aphan lak isike pipipon chotke chopoma jongpon me Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Mohang ke Karbiang Aphan amir tu damdera phisi tangka ke ronpona sai kedeng ponpon lahenoma Karbiang parivartan angphek kenangsot school hospital lapen dobar hayusi kenangsot tangka le kethi kalipu Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Mohang Jininema Dogmokapen Star Reporter Rongpi Karbi Daily News